Che becco piccolo però che è Mamma che carina Guarda che fame che c'è il povero miciotto Wow Dai E te lo metto qua, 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 qua Eh Perché sono abituata agli uccellini con il becco più grande Mamma mia Dai Dai rinco Ma cosa fai Bevi Ma becco enorme Cioè becco piccolo È una rondone Cioè becco piccolo Dai Magari da un'acqua stile Da luce Dai